Setu setu Jakez Jakez Carter oa ganet da vare an Azginivelezh, la Renaissance. Ha neuze an Azginivelezh a zo bet a-bouez birvidik-kenañ e oa Bro-Europa da vare an Azginivelezh. Hag oant bras cheñch ar bed, aozañ ur sevenadur ur gevredigezh nevez, ar ouiziegezh, birvilh ar gouiziegezh ivez, en arzoù, el lennegezh. Ha oant c'hoant ivez bezañ pinvidikoc'h, ober muioc'h a genwerzh. Ha neuze e oa ivez mare ar pezh a lâromp ar ravanennoù bras, les grandes découvertes. Setu an dud o doa c'hoant da mont da welout ar bed, dijoleiñ ar bed a-benn ar fin. Ha dijoleiñ penaos 'ta gant ar ravanennoù bras zo aet war-raok a-gaz ar geografiezh. Hag penaos 'ta Bro-Spagn ha Bro-Portugal zo bet e penn, kompren a rit? Ya, Bro-Spagn ha Bro-Portugal a oa e penn ar jeu evit mont da zijoleiñ ar broioù nevez, ar bed a-bezh. Ar roue, ar rouaned, int-i a zivize mont da d'ober beajoù bras evit dijoleiñ ar bed. A-raok, setu. Neuze oa mare Jakez Carter, un tammig a-raok Jakez Carter, e oa dija ur mare awenet gant ar veajoù bras evit dijoleiñ ar bed. Hag un tammig istor ar veajoù bras en Henamzer, dans l'Antiquité. Ar Gresianed hag ar Chinaiz a oa mailh war ar verdeadurezh, war ar geografiezh, met er Grennamzer ne oa ket kement a veajoù hir hag e oa bihanoc'h ar bed. Hag ar beajoù bras a zo kroget gant Marco Polo. Marco Polo a zo anavezet e anv en trizetvet kantved en un kontet e veaj betek Bro-China. Met ya, setu. Hag bon setu beajoù hir-tre a zo bet evit dijoleiñ ar bed, met perak ez eus bet a-daol-trumm e-giz-se beajoù evit dijoleiñ ar bed? Ba binviji nevez a oa bet ijinet. Binviji giz an nadoz-vor, la boussole, pe an astralab, l'astrolabe, evit muzuliañ penaos al ledred, la latitude. Neuze e oa binviji evit beajiñ pelloc'h hag e oa ivez bigi a zo o anv karavelennoù, des caravelles, hag a oa kalz gwelloc'h evit mont pell. A-raok a-raok ar c'hwezekvet kantved e oa bihanoc'h ar bigi ha ne c'helle ober nemet penaos 'ta beajiñ a borzh da borzh, ober kabotaj ma 'peus c'hoant. Ya, setu. Neuze hag penaos 'ta e oa an dud a oa diwall job ya. Neuze ha gant neuze An dud o doa c'hoant kompren gwelloc'h ar bed, gwelout ar bed, dijoleiñ ar bed, en doa unan eus palioù, dijolet ben douaroù nevez, dijoleiñ ivez pinvidigezhioù. An dra-se oa bon lec'h un tamm lec'hed zo bet Indianed tud Amerika ar Su traoù-se, met kaout aour, spisoù, des épices, hag all hag all hag all. Hag neuze e oa palioù disheñvel a-benn ar fin. Ivez gant brezel ar brezelioù ar groaz, les croisades, e oa bet emglevezioù kreñv gant ar muzulmaned, ar muzulmaned e reter nesañ pe ar krenn-reter ha neuze e oa bet stanket an hent evit mont war an douar betek Bro-China. Ha neuze tout an danvezioù presius degaset deus Bro-China n'helle ket an dud degas ken ar spis an danvezioù-meur presius-mañ war dre an douar. Ha neuze e oant o klask un hent war vor a-benn ar fin. Bon. Ya, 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 Christophe Colomb, Magellan, traoù Vit setu. Pet veaj en deus graet? Jacques Escarter? Ter veaj. Ter veaj? Ter veaj, ya. Kontet vo dre ar vunut pep veaj. Pep veaj, ya. Setu. Bon.